Mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si nikelengi Tuhan Yesus. Seakap paksana kita ngelakoken PA-nta, cidahken uga tedehna ateta tetap ngerempakken diri ku Dibata, bage pe ersura-sura ndatken kebenaren katana guna sipakeken bas geluh enda. Tetap langa banci silakoken pulung ras-ras, tapi lang kurangi semangatta, bage pe lang kurangi kualitas ibadahta man Tuhan, silakoken secara online. Cidahken dage semangatta e, ketutusen ateta, e maka silakoken me PA-nta sekali enda. Sipenangki lebe pujinta man Tuhan, i bas ende-endenta nomor 243, 243, ayat 1 ras 2 kari siendeken. Endeskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulinna, kundul i kursi kinirajan, ku je ukurta min siban. I je kepeken erta e, si napa kesangapen e. I je kepeken erta e, si napa kesangapen e. Ia kal nge pengulunta, si bujur saja penggurunta, e kita kinenggemna meka, si arus ngikut pe tetap. Enggo ipesaitna dalin e, ku Surga kita la dage. Enggo ipesaitna dalan e, ku Surga kita la dage. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, erlebuh Bapa kami ku Kam tole, ras ngataken bujur i bas erbengkah si la teralang. Sebab banci denga kami ncidahken metedehna ate kami mpermuliaken Kam, metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami. E, sekali enda ilakoken kami arah erbahan PA Moria. Bapa, amin gia la banci kami pulung ras-ras teman kami kerina pedempak ayo. Tapi ersada kap ukur kami ras pusuh kami, guna mpermuliaken Kam, peganjangken Kam, bage pe ersada ukur kami bas metedeh ndatken kebenaren kataNdu. Dandanken si e Bapa, temani Kam kami alu KesahNdu si Badia i bas ngelakoken PA enda. Ioge kami me kataNdu i duru Pustaka Si Badia nari. Cubaken kami pe ngerenungkenca arah renungen si sehken kemahenNdu pe. Bapa si ni Surga, Kam si ngkuasai kami, ngerajai ngajari kami kerna si e, terlebih alu penampat KesahNdu si Badia e. Tentu banci idatken kami si e kerina. Pedauh Kam kerina perukuren, ras kerina si nganggu kami, janah Kam saja dage si terbegi ngerana man kami arah bahan PA kami enda. Kami kerina anak-anakNdu Moria khususna, enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata si enggo iaturken jadi bahan PA-nta sekali enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul, tah pe Kisah Para Rasul, pasal 10, bindu 10, ayat 1 seh 8. Kisah Rasul, tah pe Perbahanen Rasul-Rasul 10, ayat 1 seh 8. Mari siperdiateken alu megermet bahanta enda, Bagenda me isuratken. Judul perikop, Petrus ras Kornelius. I Kesarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentera Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenenna, idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius!" Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam. Genduari, suruhlah piga-piga kalak ku Jope, guna ngelegi Simon si igelari pe Petrus. Ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit, gelarna pe Simon. Rumahna e i tepi lawit." Kenca lawes malekat e, idilo Kornelius dua kalak juak-juakna ras sekalak perajurit si tutus ku Tuhan, e me sekalak ajudanna. Iturikenna man kalak e kai si enggo jadi, jenari isuruhna ia lawes ku Jope. Enda me kata ndai. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man bandu Moria kerina si nikelengi Tuhan Yesus. Situhuna bahanta enda, si bahas kalenda bahan pe anta enda dalam rangka ulang tahun Mamre secara kategorial. Jadi sepintas sinen perikopta enda tentu inganna Mamre nge, sebab tokoh si iangkat i jenda si man usihen e me Kornelius. Tapi bage gia tek kita la banci lang Moria punya peranan besar, sebab e perlu pemahaman yang benar ka tentang uga kin sekalak Mamre si ngena ate Tuhan, sebab ya labo banci lang mbue kal si banci ibuat Moria baginna, malah mbue-mbue banci buen pe ibuat Moria baginna, guna naruhken gelah perbapanta i tengah-tengah jabu, perbapan kalak si tek bagi Kornelius kari nggeluhken kegeluhenna nandangi jabuna. E maka sicubaken dage sinen uga Kornelius enda si jadi usihen bas bahan pe anta enda. Si pemena tercatat ia e me kalak si erjabaten. Si erjabaten. Kalak si erjabaten, janah jabatenna labo enda sepele, tapi luar biasa enda, ia sekalak komandan pasukan tentera Romawi, si gelari pasukan Itali. Catatan enda lebe ngatakensa maka posisina i tengah-tengah jabu sebagai pimpinan keluarga, bage pe i tengah-tengah pendahinna ia seorang komandan. Bage kira-kira, bage kin. Tapi icatatken berikutna, ia kalak si tutus i bas agama, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Ini kan sesuatu yang luar biasa ini. Dia punya posisi luar biasa penting dalam pekerjaannya, pasti menyita banyak energi i bas kegeluhenna, perukurenna, waktuna, mbue kal disita oleh pendahinna, bage kin. Tapi ternyata rikutken orat nggeluh manusia i bas doni enda, i bas eragama ras mbabai jabuna, ternyata itu dia tidak dia sepelekan. Dage sada teladan i bas Kornelius lebe sidatken e, bage kin. Penting pendahinna, sibuk kal ia, menyita banyak energi dari dirinya melakukan pekerjaannya, tapi la lupa tetap mbabai jabuna nggeluh rembak ras Dibata, rikutken pemahaman agama paling tidak si iangkaina paksa si ndai. tutus eragama, ia ras isi jabuna, e lebe sada kiniulin. Jadi, banci sinen Mamrenta dalam rangka ulang tahun Mamre secara persekutuan kategorial, enggo 25 tahun pe Mamrenta enda secara persekutuan kategorial. Ya, ma enggo me siakap bage perbapanta kerina i bas gerejanta enda i tengah-tengah jabunta, tengah-tengah kesibukenna, ya, tapi ingetna tetap maba jabuna tutus erdibata. Adi istilah perikopta tutus eragama. Em dage, adi langa jadi pertotonta, adi enggo puji Tuhan, tapi bagenda me oratna memang sekalak perbapan. Tanggung jawabna nandangi jabu i bas dahiken dahin, mencukupi mungkin baik secara finansial, tentuna la banci langa nambia, tentu isampati kam Moria pernanden, engkai? Sebab kam kap penampat si man tare-taren, kam kap penampat si rehken Dibata yang sepadan dengan Dia. Ma bage ka nge, ola kari, ya, singetken ka bage, ma kam nge muat nakan nindu ka kari man perbapanta, bukan itu yang dimaksudkan. Tapi itulah fungsi dan tugasnya, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, e lebe sada catatan man banta. Berikutna ikataken maka, ia ras isi jabuna nembah man Dibata, isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Ini dua catatan yang cukup luar biasa ini. Engkai maka luar biasa sikataken? Ia kan komandan tentara Romawi. Dia bukan orang Jahudi. Jahudi itu adalah jajahannya saat itu. Bangsa bawahannya dalam pemahaman Romawi. Ani be kalak Jahudi meganjang kang kurna mage kinina kami nge bangsa Tuhan nina ka. Tapi secara pemerintahan, ya, Jahudi hari itu adalah di bawah kekuasaan Romawi, makanya Romawi yang menguasai. Ia, Kornelius adalah kepala, komandan tentara Itali, Romawi. Tapi ternyata nandangi jajahen, bahkan sicatatken si musil ndai, ia mediate, erkekelengen, nandangi bangsa jajahen. Nah, la disebut seninana min ndai, mungkin bukan suatu catatan yang luar biasa. Tapi ini kan luar biasa, nandangi rarasen jajahenna, ras kalak si mungkin tidak diperhitungkan, termasuk oleh Jahudi sendiri, tapi ia nampatisa. Ngatakensa, ia kalak mehuli. Ia kalak mehuli, mage kin, ia kalak mehuli i bas kegeluhenna, kira-kira mage kin. Janah satu lagi catatannya, la erngadi-ngadi ia ertoto ku Dibata. Dia punya kesempatan, dia punya waktu untuk mengkhususkan diri bersekutu dengan Allah yang disembah seturut pemahamenna, paksa si kin gia. Moria si ikelengi Tuhan. Luar biasa perbapan enda Kornelius. Tutus ka ia ertoto tadi. Jenari, itulah profil, itulah kesaksian hidup yang dilakukan oleh seorang komandan tentara Itali i bas kegeluhenna. Jadi, gua Moria, la atendu metedeh jelma si bage, la atendu mesikel perbulangen bage, la atendu metedeh gelah bapa i tengah-tengah jabu. Bagi Kornelius enda sikap kegeluhenna. Enda penungkunen enda agak penting. Engkai maka agak penting? So e me porsi kam Moria lebe. Engkai e? Pertanyaan tadi kan satu perenungan dalam arti, apakah ayah yang sedemikian masih diidolakan hari ini? Apakah pemimpin keluarga seperti Kornelius ini adalah yang diidam-idamkan hari ini? E me penting, engkai maka penting ninta, jangan-jangan perbapan si ngena ate kemberahen ras anak-anak genduari adalah perbapan si sukses pendahinna. Ya, la pe sempat ku gereja lau dalih, si penting ula kurang uang masuk, ula kurang setoran ku rumah. Ya, e saja banci jadi. Ya, si penting ola sempat kekurangan materi iberekenna. E saja banci jadi. Ya. Maka penungkunen ndai menjadi sesuatu yang mendalam kita renungkan. Dalam arti, metedehlah ateta perbapan si bagi Kornelius enda, Nah, itu kira-kira, ya. Mehuli ia lah, si kakak keberaten ka ita, sampatina kalak si deban, mungkin kin enda. Ku ja kin deba ambur-amburndu, senndu e, ninta ka. Nah, tapi dalam arti menyatakan kasih, ya masih ka idola kita? Oke, e lebe perenungen man bandu Moria. Tapi adi akap kami, kuakap, iya, inilah seorang pemimpin keluarga yang kita rindukan, yang kita idam-idamkan. Ya, maka MPR Moria ka genduari menjadikan profil seorang ayah di tengah-tengah keluarga seperti Kornelius itu menjadi PR kita. Maka lah, gelah ula kari gaji perbulanenta usur si cakapken, naik gajina, tambah kehamatenta, urak gajina, urak ka kehamatenta, seh maka si iakap doni enda, si penting uang masuk galang, perbapan pe banci kang bage perukurna, asal galanglah uang masukta, mehamat nganakta kerina kemberahen man banta, nina ka kari bas ukurna. Jadi itu yang menjadi catatan kita pertama ini, seperti kesaksian hidup Kornelius seharusnya menjadi idola hari ini. Jadi e pertotonta, janah e jadi perayakenta, janah e si kondisiken dalam erti sidalanken peranta mendukung tep-tep perbapan, terlebih bapa i tengah-tengah jabu, gelah nggeluh bagi Kornelius. E maka di la atena tutus bas dahinna, persingeti gelah tutus. Oke, kam lagi kin. Adi tutussa dalam tanda petik ka atena dahinna lanai ingetna Dibata pe, PR ka ngingetkensa, gua kam ena, ula kari empetndu kal rain, latih nari ngkapndu kerina, perlu nge kal kami duit, labo pelang. Tapi, ya, terbatas nge geluhta bas doni enda, singet kalah Dibata, nindu kalah Moria man perbapan, mage kin enda. Enggo ka ia tutus atena eragama, ingetken ka. Adi enggo ka gia tutus eragama, si perdiateken kalah, kalak si banci denga si sampati nindu ka, Moria. So banci kang latih ka kakna erdahin, rimpes ka panasna, meherga ka kal akapna ulih pencarin e, seh maka la rela ka ia misalna dalam erti ketulusan, ikut muat bagin nehken dahin penampat. Persingeti ka, ras kam ka, Moria ka, mbabaisa ka, ula ka kam ka, si jadi, ya, maaf, maaf, enda istilah pasaran saja nge, itu ke pintil nina, selenggu storna, nani kate nundara. Tapi cidahkenlah maka, erguna ka ulih pencarin perbulangenndu e. Guna nehken kekelengen Dibata ku si kelewet. Ia tah teman-teman si man sampaten, ia tah sangkep geluh, gia lit man sampaten, langon mau ne pe ka banci ka nge jadi perubaten i tengah-tengah jabu. Man persingeten, nge kin enda, la ka e ngenca, enggo ka tutus tena erdahin, tutus ka tena eragama, enggo ka nampati, persingeti kalah, gelah ola ka kariban belinna tanggung jawab si baba mamerentah enda, stres ka ia, e maka ingetken kalah, sempatken bapa, ngerembakken diri ku Dibata, ertotolah kam, ertotolah kita, ningen ka, antara lain porsindu kam Moria, lang enda di kam, Kornelius nge jadi tokoh teladan, tapi lit porsi si banci si buat baginta, baginndu je Moria guna mengkondisiken, neruhken perbapan gelah jadi desken Kornelius. Berikutna, kepeken nandangi perbapan si bage, nandangi perbapan si bage, tutus erdibata, tutus ertoto, rikutken agama si pahimina, ras ncidahken kekelengen i bas geluhna, kesaksianna sedemikian rupa, i bas catatken ndai maka erbuah perjumpanna e ras Dibata. Adi jenda secara konkret ikataken, jumpai malaikat Tuhan ia, janah berekenna pengenehenen. Kalau hari ini saya mau angkat satu istilah yang perlu menjadi perenungan kita bersama. Kalak si tutus erdibata rembak ras Tuhan dalanken katana, dialah punya kai si kataken e, suara kenabian i bas geluhna. Suara kenabian, engkai? Sa Dibata ngerana man bana. I bas Dibata ngerana man bana, e maka ietehna kai sura-sura Dibata, kai si man lakonken. Sebentar kita nulih ku bas Pustaka Si Badia. Abram, Abram, situhuna e ka nge keistimewaanna kai e, reh Dibata njumpai ia. Ras ngerana ia, "Berkat kam ku negeri si kutuduhken bandu pagi, kupasu-pasu kam, arah kam nterem bangsa kupasu-pasu." Persekutuannya dengan Allah itu membuat dia tahu jalan kehidupan yang harus dia jalani. Seh maka kalak si bage man ikuten kin. Ia kin pemimpin, bage kira-kira. Maka hari ini Kornelius tehna kai si man bahanen umputen nandangi isi jabuna pe. Dong. Tehna ku ja ibabai, babaina anak jabuna engkai, perulihenna rembak ras Dibata, maka poria, sampati kal perbabanta, ngerembakken diri ku Dibata, tutus ras Dibata, ndalanken sura-sura Dibata. Gelah ietehna uga ia memimpin keluarga e, uga ia mbabai jabu e, sebab i bas kerembakenna ras Dibata, tehna uga ngena ate Tuhan, tehna ku ja man baban. Lang melala ka enggo kami enda, ya enda kuan-kuan saja nge enda, salah ka kari saja kuan-kuan. Enggo ka enda bagi perahu Toba ninta Jerusur, mauge kin engkai, Moria ka enggo memimpin umpamana. Lau kal min salah 100%, mauge kin enda. Tapi ikutken Pustaka Si Badia yang menganut garis memang paternalistik, bapa sebagai pemimpin punya visi min ia bas geluh enda, seh maka ada yang dia mau sampaikan, desken sora kenabian nandangi anak jabuna, kuga harus nggeluh. Em si idatken Kornelius, perulihen kai e? Perulihen ia tutus eragama, tutus ertoto, dalankenna kata Dibata nehken kekelengen, babaina anak jabuna pe rembak ras Dibata. Ibereken Tuhan arahen man bana si man lakonkenna. E maka la papak, la papak mage kin. Coba si renungken genduari. Ku ja nge kita ibabai perbapanta i rumah i bas kegeluhen enda? Coba si renungken. Coba si renungken mage kin enda. Ya, adi enggo pas, puji Tuhan. Adi langa, jadi perenungen man banta. E maka, sekali nari, perulihen Kornelius nggeluh tutus ras Dibata, jumpai malekat Tuhan ia, ras kataken Tuhan arah malekat ndai, kai si man bahanenna. Kataken Tuhan kai si man bahanenna. E maka sora Dibata si seh man bana, itu sebab dia punya suara kenabian dalam hidupnya untuk disampaikan kepada orang lain, di sini terkhusus buat keluarganya. Oke, mage kin. E maka lebuhken malekat ndai Kornelius, tetap Kornelius, alu dem kebiar, "Kai Tuan?" nina. Kataken malekat ndai, "Enggo ibegiken Dibata, enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingutna pe kam. Inget Dibata kam," nina, mage kin. Gak ada yang nggak dihargai. Di bahasa cakapta si pake oleh Tuhan dalam ketutusen nggeluh ertanggung jawab bagi sura-sura Dibata. Moria si kelengi Tuhan, mage kin. E maka perintahken Tuhan ia yang di luar logika hidup masyarakat saat itu, yang di luar kemampuan berpikir masyarakat saat itu. E kap perulihen rembak ras Dibata ndai, la terjeng perukuren manusia e kal nge ngenca, perukuren si turah i bas perbapanta, adi nggeluh ia rembak ras Dibata. Engkai maka bage kataken, perdiateken kai si suruh malekat enda. "Suruh sekalak suruh-suruhenndu ngelegi Petrus, Simon Petrus, ku Jope," nina. Ise Petrus e? Kalak Jahudi, kemahen Tuhan, rasul, yang nggak wajar dia bawa ke rumahnya sebagai orang yang terhormat ku tengah-tengah jabuna. Adi ikutken logika yang si erdalan i bas kegeluhen masyarakat. So, bangsa jajahen, mage kin enda? Adi si perdiateken ka kari berikutna ka, Petrus ka pe situhuna jumpaken kalak Romawi, rikutken keganjangen ukur kalak Jahudi ka, sedangken ia bangsa pilihen Tuhan nina ka man erkata bana, la ka bo kak napas ningkah ndehken nahena i jabu Kornelius kalak Romawi, uga gia ia mehagana, uga gia bayakna, kitik kam iakap kalak Jahudi, mage kin. Tapi inilah, oleh karena bersekutu dengan Tuhan, melampaui batas perukuren e pe, cidahken Dibata kai si man lakonken i bas kegeluhen itu. Aku pakai istilah tadi, dia menjadi punya suara kenabian si banci isehkenna man sekitar, bage pe terlebih man anak jabuna. Moria si kelengi Tuhan, ya, maka dungna isuruhna, la kak nakitik bana, suruhna guna nggelegi Petrus, Petrus sekalak kalak Jahudi, Janah Petrus pe i jah sangana ka ibereken Dibata pengenehenna lang nulak ka ngukurna, tapi nca kerelokenna jumpa kalak enda, diterusken kari jumpa kalak enda, seh maka ya Petrus pe metunggung kakna, akhirnya ndedeh ke rumah ka, sebab Dibata ka negu-negusa. Kornelius pe alu dem perukuren si mehuli, ras rasa mehamat hormat, ala olna Petrus kalak Jahudi bangsa jajahen e sebagai kemahen Tuhan i bas kegeluhenna. Gua maka seh perukurenna bage, erdalanken gelah rembak ia ras Dibata. Maka enda me catatenta, kalak si rembak ras Dibata, ngerana Dibata man bana, kai arus man bahanenna. Subuk nandangi jabuna, nandangi pendahinna tep-tep wari, nandangi jelma si nterem sangkep geluhna, nandangi gereja, tehna kai nge si lakonken. E pe penungkunen ka nge man Moria. Tedeh nge atendu perbapan bage rupana. Jadi idolandu nge perbapan yang punya persekutuan yang dekat dengan Tuhan, sehingga Tuhan yang mengarahkan pikirannya, pola pikirnya, sikap hidupnya, guna mbabai jabu bagi si ngena ate Dibata, ya harusna bage-bagelah. Tapi di bage, itulah PR kita, mensosialisasikan idola kita, supaya itulah idola di tengah-tengah masyarakat, seh maka, ya, kami perbapan enda pe, bage kap ngena ate jelma bas doni enda ate kami, piah termotivasi kami nggeluhken kegeluhen si bage. Lang umumna, kan bagi si ndai denga tah sama, si penting galang uang masukna. Usur ceritaken. Banci ka si posting ka pe gaji per bulanku sekali enda naik ka sekali enda. Si gembar-gemborkan, seh maka idola yang disukai di tengah-tengah kegeluhen perbapan itu adalah perbapan si galang uang masukna. Titik. Bage jadina bage kin. Tapi mari kita angkatkan profil Kornelius itu menjadi, maka menjadi idola di tengah-tengah kegeluhen masyarakat. Maka lakoken Kornelius satu perbuatan yang mungkin di luar logika masyarakat, tapi bage penuturi Dibata, tapi lakokenna, suruhna ngelegi, anak dia tidak berkenan seturut dengan pemahaman Romawi, apalagi Romawi bangsa yang menguasai, dan Kornelius sebagai komandan, la metunggung nge situ, tapi demi keselamatan buat keluarganya. Dia melakukan yang dalam tanda petik melawan arus rikutken pemahaman masyarakat. Tapi berani dia melawan arus, kenapa? Karena Allah yang menuntun, membimbing dia dan memberikan arahan sehingga dia punya arah dalam hidupnya, ras babai anak jabuna. Maka dungna bage ilegina, maka si terusken kari, dungna jumpa kalak enda, akhirnya disempurnakanlah kehidupan keberagaman Kornelius, sebab enggo tek ia i bas Kristus Tuhan, maka iperidiken ia ras isi jabuna pe, ras nterem kalak si erdahinna pe luar biasa. Luar biasa, janah ia ialoken sebagai kalak si ikelengi Dibata, Moria si ikelengi Tuhan. Kepeken tokohta sekalenda. Sekali nari, memang tokoh enda kal manusihen Mamrenta, tapi tentu bagi si nge kenda mbue kal kepe porsi Moria guna memotivasi, menyemangatki, naruhken tep-tep perbapan gelah nggeluh seperti si ilakoken Kornelius i bas kegeluhenna. E maka, sekalenda la cukup ucapan selamat ulang tahun man Mamre, terlebih lawan si ilakoken pe secara perayaan-perayaan seremoni, tah si debanna kerinana, tapi rumah pe banci nge ucapken ru selamat, ya, ban kuena, kue ulang tahun Mamre, labo dalih, dilang pe labo soal e, tapi bukan sebatas itu. Tapi bas ulang tahun Mamre sekali enda, ya, ucapkan selamat dan nyatakanlah kami bangga punya ayah seperti kam, dan kami pasti makin dan lebih bangga lagi adi banci cidahken kam, kam ngasup, cidahken kerembakenndu ras Dibata, ras banci mbabai kami, anak-anak jabundu nggeluh rembak ras Dibata. Elah si isehken man Mamrenta, sehat mejuah-juah Mamrenta, malem ka atendu kerina. E maka, Moria si kelengi Tuhan, enda sekalenda harus silakokenndu i bas kegeluhenndu guna naruhken sekalak perbapan desken Kornelius. Amin. Guna situlihken keti sikel bahan diskusi nca sikapken bas Mamre nina, Turiken kiniulin si Kornelius i bas ogenta, kenca bage kai kiniulin Kornelius si lit bas Mamrenta? Enggo lanai kuakap menulihen nari, eng de bahasenta pe kiniulin Kornelius, ia tutus eragama, erkekelengen, babaina jabuna rembak ras Dibata, janah tutus ka ia ertoto, ras ikutkenna kai si isuruh Dibata, andem gia la bagi perukuren jelma si nterem, tapi ai perukuren Dibata dalankenna. Ma bage kin enda, ras babaina anak jabuna ndatken keterkelin bas Dibata nari. Ia dengan kalimat mbue kal banci si cidah i jenda, ma bage kin enda. Lit nge biak-biak si bas Mamrenta, ya, kam lebe i tengah-tengah jabu, apanta ke tengah-tengah jabu, kam si kuh denga. Lit nge biak Kornelius, adi lit puji Tuhan, adi lang, mari motivasi semangati ia, ras cidahkenlah tedeh ateta nandangi kalak si bage i bas kegeluhen, bage kin. Si peduaken, tulisken tah pe turiken biografi perbulangen arah penandai ras pemetehndu. Cubaken tulisken biografi Kornelius ndai enggo sidat piga-piga, ma bage kin. Cubaken tulisken, bage kin. E maka, ayat nomor 3, aksi ndai, mende enggo kusingetken banta, ya, kreativitasndu pe uga kam mengucapken selamat ulang tahun man Mamre secara khusus kategorial, tapi di balik ucapan selamat ulang tahun ini, nyatakanlah rindundu nandangi seorang ayah yang punya profil kesaksian hidup, pola tingkah laku ras si debanna kerina si lit i bas Kornelius. Dibata si masu-masu kita kerina, kam kerina Moria. Amin. Toto kita. Bujur Bapa i bas katandu si aloken kami, si pingetken man kami maka andiko sekalak perbapan si ngena atendu bereken kam lalap pemeteh, guna mabai isi jabuna ngenanami kiniulinndu, sobuk si pada kegeluhen bas doni enda, terlebih pe ndatken keterkelinen si ras kam nari. Kornelius, sekalak tokoh si man usihen. Sampati kami guna ngusihsa, terlebih sampati Moria, guna naruhken perbapan nggeluh bagi kesaksin si cidahken Kornelius bas bahan PA kami enda, bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna Moria si kelengi Tuhan, i bas PA-nta sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas pendenta nomor 249, 249, ayat 1, 4, ras 5 kari siendeken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu, buat terpayo ras sempurna, ku ikutken bas geluhku. Si ngikut beda Dibata, daten mekerembakenna, beda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, jadi gelementa. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, ertoto kita. Bujur Bapa, bas kami ndalani kegeluhen i bas penugu-nugundu, nanami kami keleng atendu simpar. E maka reh kami ngataken bujur sada bagin pe arah persembahen kami, guna mpermuliaken Kam, ras kiniulin perdalan gerejandu, persadan kisaksin pelayanen, la ketadingen secara khusus i bas persekutuan kategorial Moria. Jenari toto kami ku Kam Bapa, gelah tetap kami babai tugu-tugu alu penampat KesahNdu si Badia, beraktivitas ndahiken dahin si ibereken Kam man kami ndahikensa, likutken pendahin, usaha ras erbage-bage si ilakoken kami. Gelah alu bage kedaten e kerina ilakoken kami bas kerembaken ras Kam. Perulihenna tek kal kami, la ibebere Kam kami juru kekurangen kemalun, sebab Kam enggo ndilo kami guna nehken pasu-pasuNdu, guna jadi pasu-pasu pe bas kegeluhen enda. Alu bage tek kami simpar kami i bas keleng ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam, guna perbapan kami i tengah-tengah jabu, Mamre i tengah-tengah perpulungenNdu kerinana. Mari Bapa, bereken kesehaten, kejuah-juahen, semangat, kepentaren man bana, lebih asa si e ketutusen ate ngerembakken diri ku Kam. Gelah tuhu-tuhu ia banci babai jabuna, babai kami kerina, ras jadi teladan i tengah-tengah masyarakat pe, uga memimpin dengan baik i tengah-tengah jabu pe, i tengah-tengah masyarakat pe. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam kerina perbapan kami, pasu-pasu Kam kerina anggota Mamre pe. Janah totoken kami secara kelembagaan, secara persekutuan kategorial, pasu-pasu persekutuan kategorial Mamre. Guna jadi wadah tetap naruhken kerina perbapan GBKP khususna, reh dewasana i bas erkiniteken erpengarapen man baNdu, semaka erbancina jadi saksiNdu, jadi pemimpin i tengah-tengah keluarga rikutken si ngena ateNdu, ras i tengah-tengah masyarakat pe, punya kemampuan ndatken kebenaran kataNdu seh maka desken ia, ndatken sebagai punya suara kenabian i bas geluhna, guna icidahken man rarasen kerinana, desen kami persekutuan kategorial. Bage pe pengurusna mulai tingkat sinode, klasis, runggun, seh ku bas sektor-sektor pe. Pasu-pasu Kam kerina pengurus gelah tutus ia erdahin, jujurken kesehatan, kejuah-juahen ras semangat man bana kerina. Ras kerina program kegiatan pelayanan, bage pe si ilakoken Mamre dalam bentuk persekutuan kesaksian pelayanan, pasu-pasu Kam Bapa, gelah banci tuhu-tuhu nehi pendilo ndai alu mehuli. Desen kami dage Mamre secara persekutuan kategorial, bage pe anggota-anggota kerinana ku bas tan keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, bage pe toto kami ku Kam, kerna gerejaNdu secara umum gelah banci erdalan jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda, arah persadan kesaksian ras pelayanan pe. Totoken kami tetap pergumulen kami khusus paksa enda virus corona gelah pedas dung pengujian vaksin, janah berhasil banci enda isehken masyarakat, nangtang kami bas pergumulen nari. Nimai si e Bapa tetap pentar kami, guna menyikapisa semaka banci iputusken penularen virus COVID-19 enda. Kalak si melayani pe pasu-pasu Kam, terlebih orang medis, ras gugus depan ras si deban kerina si muat bagin. Kuah ateNdu Bapa, Kam pegegehi ras mereken kejuah-juahen man bana. Teman-teman kami si lit bas penakiten, pepalemken Bapa, si lit bas ceda ate, ndele ate, pegegehi ia, puli ia, petangkas diri man bana Bapa. Jenari umputen kegeluhen kami, gerejaNdu, bangsa negara kami, pemerintah kami, doni tinepaNdu enda, desen kami ku bas tanNdu saja. Enda me kami, enda toto ras persembahen kami, sehken kami man baNdu i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tetapi olangilah kami i doni si lalap nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah PA-nta Godung, salam sehat man bandu kerina Moria, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.